selline näeb välja ühe tehnoloogia ajakirjaniku töölaud, kui ta on tulnud kajastama maailma kõige suurimat tehnoloogiamessi CES. Ma teen teile täna ülevaate, milline minu tööpäev välja näeb. Kell on hommikul 7 ja ma lähen hommikus sööma. Nüüd head isu mulle. Nii, olen nüüd jõudnud peaaegu hommikusöögilauda, minuga liitub lätlane Kristaps ja ma olen tänaseks juba teinud 433 sammu, ma pole veel hommikust saanud ka süüa juba nii palju samme. Oh, eile tuli kokku pea 20 000, nii et enne igasuguste üritustele minekut täna peab uued jalanud ostma. Hommikusöök on söödud. See tähendab, et võib tööle asuda. Vaatame, mida me siis täna kokku luuletame ja kokku monteerime. Video sai valmis, see tähendab, et nüüd saab mõneks ajaks jalad seinale visata ja siis juba edasi. Ainu. Üldse mitte Las Vegasel omaselt on hakanud siin vihma sadama, nii et mina tõmban kaputsi pähe ja lähen ostan endale uued jalanud, millega ma saan järgmised 20 000 ja tegelikult rohkem kui 20 000 sammu veel teha. Vähemalt tänase päeva jooksul 20 000 sammu. Lähme siis poodi, mis asub meil kuskil seal pool. Lähme. Veel üks asi enne poodi jõudmist. Üks asi, mis on omane vaid Las Vegasel, on see, et kui sa tahad üle tänava minna, siis sa pead eskalaatori võtma ja siis sa saad üle tänava minna, mis on sild, mis läheb üle tänava. Siis niisama ei saa kuskil üle minna, spetsiaalselt eskalaatorid, sest et kõndimine on nõrkadala. Muude poodide seast olen leinud üles ka enda lemmik jalanõu kaupluses Skechersi ja nagu ma näen, siis siin on praegu soodushinnad. Oh, Ameerikas vist on need kogu aeg, nii et lähme valime endale uued jalanõud välja. Jalanõud ostetud, võib tagasi hotelli minna, kus saab mõne minuti puhata ja siis on juba Samsungi pressikonverents ja ikka saab vihma siin. Ja selline näeb välja üks tüüpiline Las Vegase hotell. Aga tegelikult ma ei tahtnud üldse hotellidest rääkida, vaid sellest, et milline mu seljakott välja näeb, et kui ma tavaliselt kuskile pressiüritusele siin sessil lähen või üldse. Nii, alustame sellest, et kõige tähtsam asi on vesi. Vesi peab alati kaasas olema. Siis on valgusti, igasugu juhtmeid, telefonide laadimiseks ja edasi, siis kindlasti oma nime kõigest ilusti kaardikene. Ma pääseks sisse ka mikrofon, akupank, kaamera, väikene statiiv, siis kuna sessil liigub väga palju bakterid ringi, igasugu tablette, plaastreid, kuskil peaks olema ka kätepuhastusvedelik. See on kindel asi, mis teile alati peab olema sellisel suurel messil kaasas. Ja nüüd ma olen jõudnud koos lätlase
ja leedukaga siia sellisesse huvitavasse trammi ja me lähme Samsungi üritusele. Ja nüüd on järjekordne saba, järjekord, kuhu me lähme, Samsungi oma. Siin on igasugu inimesi, minu selle taga inimesed magavad põhimõtteliselt. Sest mida sa muud ikka teed, kui siin peab veel ootama. Kell on 12.55, üritus algab kell 2. Ja praegu on nii vähe inimesi siin. Ja teine sama suur hulk inimesi on veel ootamas sissepääsu. Ja olemegi jõudnud Samsungi üritusele. Ma arvan, et ei kuule mitte midagi, ma räägin, aga siin on väga palju rahvast, väga palju ajakirjanike, meediat on seal, suurte kaamerate ja suured telekanalid on kohal. Ja loomulikult ka Genius on kohal. With more and more connected devices, IoT becomes accessible to more partners and developers, offering better experiences to consumers. Ja ongi Samsungi üritus läbi saanud. Mitte ühtegi toodet me ei saanud siin proovida, nii et peame proovima homme uuesti, siis kui nende boks avatakse. Nii et kas see oli, läks asja ette siia tule, kui mitte, see on iga ühe enda otsustada. Loomulikult läks asja ette, sest me ju nägime maailma innovatsiooni. 5G on tulevik. Oled sa kunagi mõelnud, mida teevad ajakirjanikud siis, kui pressikonverentsid on läbi saanud ja saab hetke jalga puhata? Nad tulevadki tööd tegema tegelikult, mitte jalga puhkama. Siin minu selja taga on väga palju ajakirjanike ja teisel pool on veel rohkem ajakirjanike. Kõik on siin selleks, et tööd teha. Nende jaoks on, pakutakse siin loomulikult kiiret interneti, mida siis muud. Ja ka sellist huvitavat asja, mida ma ei mäletagi, millal mina viimati nägin, aga täiesti on olemas, et kui keegi Eestist soovib mulle saata, okei, faksi põhimõtteliselt, siis see siin on kõik võimalik. Nii et aasta on 2018, et ei, me ei ole aastas tagasi või ajas tagasi siis läinud. Samsung on ära kuulatud, nüüd jõudsime bussi, mis võib meid põhimessi keskusesse, kus peagi algab juba Sony ürituse. Ja siis ma istusin bussis maha ja leidsin teise eestlase enda kõrval. Tere Glenn, mis sa teed siin? No sõidan sama bussiga samasse kohta kui sina ilmselt. Kuule, aga mida sa siin juba näinud oled? No igast kraami ole tegelikult näinud. Hoolimata sellest, et see mess tegelikult veel ei ole ju alanud. No mis ei ole alanud ja eile teatavasti toimus ju event nimega SES Unveiled või Unveiled, eks ole, kus siis juba oli tegelikult kamalu asju. Nii et hakkad otsast pihta ja lugema neid lõputud. Ma ei tea, no, kas sa tahad, et ma ütleks midagi sulle? Ei ole vaja, ei ole vaja. Mis sa ikka hakkad siin rääkima, et see, no, ma siis, see oli see, jah. Ei, no, kõik asju on, et see on nagu äge muidugi, et siin ilmselt nagu huvitavam pool on minu jaoks on ka just võibolla sellised varsti tuleb müügile tooted, mitte siis nii väga mingid Samsungid ja sellised suured tegijad, no, kes nii kui nii jooksevad meil uksest jalgmas sisse, eks ole, aga mingid sellised asjad, mis võibolla tulevad ja võibolla ei tule ja mis on tõesti nagu rustakad või nutikad või no, nagu teist moodi, mitte siis ka mainstreamis või nii. Ja. Ja siin on Messi keskuse esine ja Google on esimest korda tuleb ikka taaskord sessil kohal ja selline väga suur. Ma ei tea, mis asi see on siia üles seatud. Ma kujutan ette, et kui ma siin ette lähen ja ütlen, hei Google, siis see aparaat peaks hakkama midagi tegema. Aga loomulikult veel mitte täna, kuna täna mess veel ei käi. Aga lähme nüüd sisse ja siis vaatame, mida Sony meile uut räägib ja näitab. Ma tean, et uued telefonid on tulnud. Ja pärast suurt Sony pressikonverentsi, kui kõik seal trügivad laudade taga, siis minu käes on Sony uus telefon XA keskklassi telefon, mis hakkab maksma 349 eurot ja jõuab Eestis müügile juba veebruaris, ehk siis mõne nädala pärast on see täiesti saadaval ja olemas. Huvitav on see, et kui siin vanasti Sony telefonidel oli külje peal sõrmeli luge, siis nüüd on see siin taga. Ja no, uuendusi on veel, aga siis see on keskklassi telefon Sony poolt.
Sony üritus osutus üllatavalt huvitavaks ja positiivseks, erinevalt siis Samsungi omast, aga nüüd kõigest, noh, ajaliselt tegelikult tundub niimoodi, et 2 tundi on aega, aga siin Las Vegases võtab ühes kohas teise liikumine aega lihtsalt nii kaua, ehk siis peab juba järgmisel üritusel edasi minema, kus näeb jälle taaskord mingit kuskil 100-200 ettevõtet, kes on oma vingeid huvitavid asju näitamas. Tulin nüüd bussi pealt maha ja siis lähen järgmisele üritusele, mis toimub järjekordses hotellis, mida siin Las Vegases on väga palju. Järgmine üritus on Pepcom, kus on Genius ka nüüd möödunud aastal kohal käinud ja kogu seda melu siin kajastanud. Ehk siis siin on järjekordne saba, kus ma pean seisma. Alguses lähme näitama oma visiitkaart, et ma ikkagi tohin siia sisse pääseda. Saingi kätte selle olulise väikse paperi lipaka, mis tõestab, et ma pole vaadanud, mis siin kirjas on. Möödunud aastal oli siin midagi väga valesti kirjas. Aga nüüd ma siis saan, pääsen siia ligi. See on siis uus üritus Pepcom ja hakkame tutvuma toodetega. Vahepeal on kätte jõudnud juba uus päev. Tuleb au ja kiitust anda kõigile neile inimestele, kes on otsustanud, et nende elukutseks saab olema YouTuberiks olemine. See on uskumatult raske töö. Alati meeles pidada, et ma pean nüüd filmima ja alati ma peaksin põnemalt filmima. Nii et tõesti, te olete väga tublid, te olete väga, ma ei tea, te olete super head. Ühesõnaga, mina õppisin väga palju sellest kasvi juba sellest väiksest video tegemisest ja aga ma arvan, hoolimata sellest, et ma ei ole seda veel üles pannud, siis kui ma nüüd seda klippi filmin, ma teen ühe veel. Vaatame, äkki läheb paremaks. Nii et oodake siis teist päeva CESilt ja tegelikult teine päev tähendab seda, et täna mess avatakse, nii et siis tegelikult messi esimene päev läbi ajakirjaniku pilgu.